Hallelujah. Covid na mi tamtah thi ahitan, nangho nathi lou ham, Pathen in adihkot akoi e. Tuni jan a Covid in isolation ward a naum lou maimai hoi phatah tah in gel tan. Pathen in nakhankho ding uva agel e. Hallelujah. Amen. Pathen in nahoupi nom ahi chu. Hallelujah. Pathen jong hi kagel gel le, kei tabang dan chu. Kei jong mi lei ngai. Mi umlouna mun a hithei lou mi kahi chu kei. In a kache jongle kaloi u in a umlou a le in a katoh katun lhah lou chu kei. Kachaten, "He pa, neh thei kasei chu nan pom te." Thim uva, nanu a chi ham. Ji doh kihol. Pasal mal, khola chang kile keu na khun. Numei hon nahet diu khun, napau khun an del khu in hilou pi chu nang nai. Khucheng a nan del khu nang nai. Numei mi mo hi jong chu kihet lou. Min na jouse gel tu chan a nang khuthan a nan del e. Koi. Kei koima na kaseidoh ngam hih chu. Mi seidoh ngam lou evangelist tama ta. Ichaten isakhau a boipi. Ei pu pa khu ichaten boipi in tin apauvin aboipi khu. Beh nga hoi lou. Seida tan tin he su ke. Hallelujah. Pathen in adei hi thil dang lou chu. Nang toh kihou ding hi adei chu. Hallelujah. Israel chu Egypt gam a nom asah behseh a, jumun le samun le sona toh a sun ilhung lhung a thachol tah Pharaoh in aneh ding apeh khom ahile, lung-oi tah in aneh neh u hi Pathen lungna chu. Ipi asei ham Hosea khu, "I will let them out in the wilderness and I will talk with them." Gamthip a kapuidoh mong mong ding. Hiche gamthip a genthei hahsatna toh teng le kei toh hoitah a kakihou ding. Hallelujah. Nangho nasimdoh kha ta ding. Nangho nahet ho chu la kani e kali ja di bol di hop di hop ni. Adong ya ni. Kei ji ja na la da ha. So pa chu nahe. Kei Pathen kathangvah. Paralyze kato chu, ava Pathen eihoupi. Tuchunga colitis problem sangtah kato chu Pathen eihoupi. Hallelujah. Eihoupi got seh louva, tunia Kuki nam mite Pathen alungset behseh jeh a, thusei a, vahle nalai dinga, eiseisah nom tamtah um nalai jeh a Pathen in, kahinkho hi kidang tah a, hapta ni sunga kidodohsah na masang uva kahung ding thei chu, hallelujah, Pathen thangvah. Pathen in, ichan hite, leiset chunga, Naga le Kuki bana kicham louva, ichan geiya, len hahsa a, khosat hahsa a, nilhah seh a duty po a, nilhah seh a, imeipum semthu ikichoi a, cycle nga ka jong va, kana hi khatvei kahung po kha a. Ahah dan chu, amel, imel pa chu mu thei a hung hilou, iti phat a hung ding kei lou, phat jouse kiging, duty muna thokang vai sila hung kiti chu, thil ba hi. Hichea kageldoh khat chu, mihem le mihem bang kidou a le, bang ahahsa nai le, Pathen toh kidou ho chu ichan gei ahahsa tadem kei hi. Questionable ahi, doh ding alom ahi, sopite ho. Hichun kei vang, tunia kapute ho jouse, Pakai mina kape u hi, Pathen toh kicham ute, kangaisang pen e, hallelujah. Navangset u kanom poi, natupa u. Nabonchauva vangphat ding kiti hi wish kabol ahi, ahinla. Pathen in Isaiah bung 1 chang 18, hungin kihouto hite, ti hi Pathen in kicham louva, amisemte toh aum ding hi Pathen in jong anom poi ti akilang in ahi, Pathen thangvah in. Kihouto hite. Pathen in welcome ibol nalai e. Chance ipe nalai e. Hallelujah. Pathen thu kicham u te. Ajeh chu Pathen in ijakai ahen ahi. Job in Pathen amuchet ahi. Taona nei chu, Lord, before you I am simply earthworm. Namasanga kei hi, eiho pao a chun lungtol atin, sap pao a chun earthworm atin, hi tangtel tabang kahi ti chu. Tangtel hi, nikhat hi kamatna hoitah a, asung kakhu ahile, agil jong kamu lou, atoh jong kamu lou. Hiche hi khui chu langa mat nai ni ba, complain jong bol lou, ithil lu nu le, chet chet tiu nu lai. Isi tana, tangtel a, tangtel katin, ngakoi a ihet jong le, chet chet nalai. Ai, kahol mo ko, ahu kahol ko. Tiu le na ko lou. Kei thim mo ham, ahu kamu lou. Namu vang pate. Kamu lou chu kei. Natupa uvin van kikhol a kimu lou, kapute ha namu ta. Ai, thil lou mong mong ta. Hallelujah. Hiche tangtel tabang jat kahi Pakai ti chu. Achena le angolna pai compare abol le chu to. Hallelujah. Ahivanga leiset peng ho lah a Pathen in apachat pen chu Job hi kit e chu. Satan koma, there is no other on earth. Leiset a koimacha apengdoh ho lah a kalhacha Job tabanga kitah ding, Pakai ding aum poi. Molna ding hi ama tabang aum poi ati chu. Ahivang hiche Job jong chun Pathen chihna avetna hi, Vo Pakai, kachungchang thilsoh ho hi ken kahethem tapoi. Chinglheh a kakigel vangin kei ipi hi tangtel bep kahi bouve ati tah chu la. Amen. Delhi a pulpit a kona kahung kumlhah le, Haokip gollhang khat in, Oi pu, napao dan vang hi, miho hi, thi mite tia namu a nahoulim ta kilou, nakiletsah kit u le em a. Poi, kiletsah kahi poi, ali kahi. Hallelujah. Ipi a kali ni kati ham tile, kei kaching e, nangho sang kathem in, kabol thei kati nailou kachu. Kanei Pathen hi alen alen chu neolou ahi. Amen. Hiche alen alen Pathen asei ti bei a alen pa in tunia chapa solal eiti thei pa hi neo kasah lou ahi. Kaloi ho koma, your greatness might be based on human knowledge, human wisdom, human learning, human degree, but my greatness based on the greatness of God. Pathen letna kingam e, kei letna vang. Amen. Kapa neo le kei neo, kapa let alen. Nata MLA chate ho jong kham kham a, ju don va challenge abol ko. Kapa neo, ha? Kapa neo. Kapa neo, ha? Yeah. Kapa cabinet minister hi ti te te la. Hiche pa hi ipi a pohlal te ham, apa letna pohlal. Eiho ti pa letna le kipohlal lai. Ahaona pohlal. A degree pohlal. Ahaosatna pohlal. Itam uve. Haosat kiti jong adih tah sei dinga chu, eiho pao a haosat kiti chu khosunga ahaosa pen tina ahi chu. Tua eiho langa haosa hoi khat a tai kol a ahile, haovai. Abana haongol. Ahaosatna ngolpi chu la na. Haosa a houin jong hung jou talou. Khosunga haosa a houin jong hung jou lou mi kiti chu hoilah vangam hung doh. Anaipa pan hung lou, gamla pa hung lou chu. Nahi chalega bhai sahab. Ye log bhi chuka hai. Hush. Pathen in mihem nam khat jong hi imacha tilou pi chu Pathen thangvah. Kinahpi kha masah lou pi chu. Lungsetna mit a na vet jeh a tunia, kani lei a na kon thei a, ganja phung a na kon thei a. Cha ham na bol thei nang gel dan a, aphalou, apha hi nante Pathen eithat e, ati. Kaloi ho chu kam khat ati chu. Pai, Pathen jong hi aum a, khat vei vei hung ka ju don hi ei kha mo a ma. Ju ka don pen a jong hi glass a be ha mo a ma. Pai. Ju hoitah addict ho khu police hon adon lou e. Ajeh chu license kipe ahipoi. Min angol toh kibang chen a koi e. Leiset a police in bang angol toh kibang chen a koi a, ahou talou ahile, ipi sei jongle chu Pathen kichodoh pon ati. Ajeh chu Pathen chu mingol ho toh kihou ahipoi kati. Hallelujah. Ti kasei pa, ka pa, nei ti e, ka na min na ko ko e hi pa. Hallelujah. Isaiah 40 chun, Pathen toh kicham lou kho chu. Pathen in mihem hi nam khat hi pia mo a. Even a nation is just a drop of water in a bucket, ati chu. Baltin a tui vat khat khat vat a bang ahi, kei dinga nam khat ahi ti chu. Vat khat kiti chu, phet, ti chai. Tuchunga Covid nunga America ten hung lona ji lou, China hung lona ji lou, Europe hung lona ji, Asia hung lona ji lou ta ya. Manipur Biren ho lamkai na, cabinet minister ho lamkai na, mass vaccination bol de, kon khat bol lou de, kon khat in bol de. Kon khat in sei sei va le vaccine jong hi, six three nai tai ka sei doi um kit ta hi lo. Lo ha. Na kikah ma le September le na thi tei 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 kilo. Api ma, a September jong ka boipi, na vaccine jong ka boipi, boipi khom jong ka sa pon. Test jong ka kibol poi, vaccine jong tuni chan gei ka kibol poi. By force a ei bol, I can stand in front of the Parliament House a ka din ngam ding. It ka sei ding, I have human right, freedom of speech, secular country. Okay? Why you force me? I am pakka Indian citizen. Ai ta ka din ngam ai. Freedom na nei chu Pathen. Na pesa democracy jong apom ai. Hallelujah. Nangin no na ti le koima na lona ji na lou, nangin yes na ti na na kikah. By force, democratic country a chi. Gel jong kha ngai lou. Moreh a ka sa mi jouse khu na dop sa u chu, ken na dop lou chu. Sepai ka lunga kibol a nang na dop lou, kei ka ya ka dop lou e. नहीं, गुंडा नहीं है भाई। असली पक्का Indian citizen हूँ भाई साहब। ये करना है ना, जो लोग देखने के बाद में करो, अंडरग्राउंड हम भक्त बोलते हैं, बोले जी, अब लोग बचो नहीं। Chapang kai ko la ya, ibang ni sanu ya khut na ko bol hin. तुम्हारा काम नहीं है। तुम्हारा काम अच्छा से करो। ठीक तो करो ना, कोई बात नहीं। खोलो ना बैग, कुछ हो तो ले सकता है ना। ये तुम्हारा काम, इसलिए तनख्वाह मिलता है भाई साहब। तुम्हारा के हिसाब का कहा भाई साहब, चलो। ये रहो, ये WhatsApp थी जानो, तो क्या करती था? Nangho nadop dop nalai chu mi ngol nangol lou le nadop dop lou. Ha? Bolkhel dop dop. Bolkhel nanei lou a le ipi dop kho ngai a. Meichang le pot le dom tamo. Meichang le pot le va, meichang le pot le va, napot ngai ngai napot ai bol nadom ha. Van gam ti hi tang leiset government masanga ichan dia hi ingol nalai u hi chu ne. Hijeh chun Pathen in tunia hi, kihou chan hite, kihou te hite. Ken ijakai nachungchang kahet ahi, kahetna pa naseipeh in kate, nahil in kate, ti chu Pathen in, hallelujah. Nikhat ni kan papa khat hung kholai le, chung hoi pu, pulpit na kiput policy, ing ijat pu nahet, hoi nanga nakilah mong mong ta ken. Api pa ni pi e. Hallelujah. Isai bung 54 chang 13, guilhun nai kila, napengthah teng le min nahil talou ding, Pakai lhagao in nahil ding ati chu, hallelujah. Hilou ham? Tua nalungkham nau hi mi seisei nabol u, mi hilhil nabol u, mi sei a boi ngai le chu Pathen sei a koima boi ngai. Kaloi hung chia, kanite khat hung kiti, boi, ji nanei le phalou de, ta boi sem kati le, ken kagel le nang kati te. Kati nanei nom kha he, ti nei nom le nei nom lou le nang jao nati he. Kichen kiti chu, Pathen in aphu ahi, choice, kei khut nau me. Kaji nei nom le kaji nei ding, kaji nei nom lou le kaji nei ta ding. Pathen in freedom of choice ipe hi. No one can nullify it. Koima chan asuhset thei. Ka kani nu chun. Alo, lo, kila tu kati. Sei e. Kai kani ta tu ta. La. Mi hon ibola nanei ham tile pasal a tanga um le phalou de ti chu chunga pa. Kihouto tena kabol e kati. Hallelujah. Kalunga themmo kakiton lou chu ji kanei kit vanga. Ahi chu kajinu ken katha lai lou a Pathen in kila. Ala pa mama nei kit. Ahung sei kit mi khat in, ji nanei ding a le nungah ho ve hi. Nang tabang a ji thi ho. Ipi nagel uva, solar in ho school a kai dan dan a nanop nop nei hi. Kei ho school a kai kai he. Hallelujah. Because I know that I am in the school of the Holy Spirit. Lhagao Theng school a kai kahi. Pathen Lhagao in asei lou. Kakichan in mi ho sei a phe, kiphe ho kahi. Mo mo se wo ti ba. Pathen le kicham u te, Jesu Pathen in nahet ahi. Nahet jeh chun he Pa, ipi kabol khel a, ka insunga itobang thilsoh a, tiloi jong tum nalai. Kati ja ko le. Nupi khat in, mi se, eisanga tonsot jong damsel uva, ipi ti mong mong kan, ka insunga itobang thilsoh. Pakai kahet thei lou jong le kabol kei lou, nei sa mo ham he Pa. Adang kasei lou ni kan, hou thei nai he kati e, hou thei nai he kati e, kata. Pathen ti da to, sola le jong hou thei nai he ta kata. Hallelujah. Ipi bol khel kanei ham. Itobanga ka insunga thilsoh ham ti chu Pathen jong nahet lou. Nang jong nakihet lou pi chu la. Akichihsah thu a nachih mo dan chu nang nakihet. Ipi bol khel. Min David in akihet thei lou lou la kanu insunga jong chonse sa kijil kai tai Pakai ati chu. Kachan ho kagel le Pathen koma katao ji chu, He Pa, solal chan ding nakilom poi, kei chan ding vang chu gentheina, hahsatna, kilkelna, lungdonna, lungvaina, natna, gentheina. Thoh dinga lom kahi, mihem chapa Jesu Christa bang chonset jong neilou, chonset jong bollou, chonset jong helou pa bang, thingpel chunga kei dinga hitam genthei thoh a le, kei ipi thoh jong leng, hiche jong senso le ipi kilom mo na mam pa. Jong ho toh kakite kah le Pathen in eidoh sang cheh cheh a. Namu tauve hila. Hallelujah. Kache chena kathilto ho hi kachan dinga lom khat tamlou chu. Kon khat in He U Lal, kon khat in U Lal, kon khat in He Pa, kon khat in Tupa. Haokim ho toh le kisuhto le Tupa, asa na neh them hi jat ke. Mol neh na ding mong mong ei dong lou chu, asa na bol thei nam te, kibol thei bol re ta. Ahivanga, Haokim ho jong masang lai kap kilou talou chu. Masang lai Haokim kahe no chu le, asa ka ni mun te, He pu asa ta khoi nge, na jong sen na siam kiti ding nang kichoi ta. Kei he ho chu kati he na. Masang laiya old stock ho chu kati. Hava chu. He pu na achal tah chu hoi ni e ti. Na jong sen na vet tho a. Te ti na kichoi ta. Thum thum ngai lou chu kiti ti tho a ti kichoi hi. Ha. Yo ha. Tua la chu, tulai Haokip ho chu he pu na achal tah ho hoi ni e ti le. Na naopa boarding fee pe na dinga ka. Isa pa na hi, na acha hoi kati talou chu. Ai chu kan talou chu tulai a. Khang kikhel ta. Gam khat chin tin na ko om talou. Ila kei ka pute kho a seilen kan, thil kiti hi, Haokip kholai kithum ngai lou. Thum kiti chi lou chu Haokip la. Kilo masa na, kine masa information la sa kiti. Kei he ho chu kati. Ta ka so. He pu, kol chu ka kisa de, he, pha chu, pha chu, pha chu hi. Na jong san da ka kol chu na sa dam ti mong mong lou. Um lou. Mai a ga la mai kilo masa thu ki ol ti. Kati mai me na, na ki on me, kati. Koi na kila rom ati he, pu na ho na va ka kila so na te phai na so. Na pi nung khat ya ki hon ka ti la lo ma na no na neo la phai ko. Ki se ni. As, masang lai Haokip ho hi, Jerusalem gate na kihol jing u hi. Ka hai ka Moise kani le ana chu phat vana hu hi, aphalou langa na kisim tha. Kei he ho chu te na kicham chu Jerusalem gate na kihol jing u. Ka dei ho le le lu te te min ha. Pastor pa nang DSA. Kati chu, ong phalna na nei sao, phatna na nei sao, khankho jong na nei sao, tute chunga khankho kiti hi, adih tah chu, asangpen na nei hiu chu ta. Pai, pi na pu lu tha. Koi na sai pula na chen bang thi ha na so so to. Pathen thu kicham u te, hallelujah. Aman na khankho dia he ngai, hallelujah. Ya su pi. Ka hao e, ka ching e, ka nei tai tia mo lungmon dei poi, Pathen thu kicham angai, hallelujah, Pathen thu kihou thei ngai. Nikho khat teng le, na lungkham na ding, na lungdon na ding, nikho lung thou thou ti chu. Solomon hi ching in tin Pathen hitia seipeh chu. Phat phalou hung lhun masang. Hicheng hin ka lung ahei tapoi, ka lung a-oi tapoi tia na sei masang in, na sempa geldoh in ati chu. Asei vang hi tulai a hi nal kasah mong mong chu na sempa gel, remember thy creator ti chu. Hijong hi tho chu na, mai ka sem thei ma chu. Chia koi ti le, alo nei, kei komin chu hi ka sem thei lou. Ka choi thei, ka man thei, ka sem thei lou. Hijong ta hung boi pupu le, vei tho langa. Kei komin choi hi to. Ka te sit nga lou, lou pa lou. Ka het lou. Hallelujah. Gari jong kasem thei pa dinga gari ko, kasem jong le boi lou, tua hi kasem thei pa ngai. Ula, kapum hi, ase nai le, kei dinga boi a boi, asem thei pa dia boi lou chu. Tua hi tamtah in a boi tai, insung i boi tai, kanupa kikah a boi tai, kachate kasei ngai boi, kajipa la, oi, pu nahet chu la, houpi thei lou, vompi toh kihou le bai ko de. Pu, pu, ipi vang a kati, ai, ti jong sen pa toh kakichia na. Mi tamtah hi boi gam tah chu ipi a boi ham atile, asem thei pa toh akicham lou ding ahi. Hallelujah. Kaloi nu he chomkhat iga pachat ding chu, nang hi nakum atam thu hin, gollhang, jani ding gollhang tabang nahin thei vang hi akidang e ati chu na. Pen ka, alimin ve hin. Thil jouse asung lang in apoh ahi. Ma kia ta ka chu. Tehse pu khat toh kicheng chu, o, ilunggel ihet thim kit lou ding, ikum le lha le kitoh lou ding ahi, iti jong kikep jasa iti jong kihin ding ham ati chu. Jani dung gollhang ho sanga nal jo kabol. Kabol ti le silama kasei hilou. Na. Kipa tah a kipa na ding kahe, kathanop na ding kahe. Aka ka le restaurant la, aka ka apui. Green light, yellow light, noi lang ho kaga akitum ji ham. La ha. Numei ho thanop na hi pi nei sa, Jerusalem lang hilou. Te so po ka thao ho. Apui ji. Tahi. Lo masa sa chu. Kasei nom pen ta chu ipi ham atile, miching chun ajinu ahet chu. Miching chun achate ahet chu. Miching chun khonung ding thu ahet la. Hallelujah. Amen. Hiche chihna chu hoiya kon ham? Pathen toh kihou thei tena nei ahi. Hallelujah. Proverb bung 2 chang 6 in asei chu la, God gives knowledge. From his mouth comes wisdom, understanding, discernment. Thil het det khen theina, hetthemna, pilna. Hiche jouse Pathen gam a hung po ding ti chu Pathen toh kihou thei, kihou cham ho dinga chu imacha ahahsa poi sopite. Hallelujah. Atah i pasal ho ni ipi abol doh diu ham, Bible la phang talou. Taona la mang talou. Ipi nasei ho uicho kisan jong lungdong e. Mi ha, mi ha, ati uicho jong. Sana tu, churut na che ma lam le na, na hung to uicho lungdong e tu. Confuse tu. Mi ha, mi ha. Yela hai ta te ke. Ko so na te ke kichai le. Kati. Kung ko lang hi ko ta. Kipat lou lai chu. Okay. Kasei ta chu le Pathen in achingpa chun vannoi leiset mihem ho chihna ho avet ngai le, twi vet tabang in, tangtel tabang in amu e. Isaiah bung 40 chang 15 na chun, even a nation you consider a nation is just a dust on the scale. Shelfa la, sa langa kitena vutbai themkhat mat tabang khun agel e, Pathen in ati chu, one globe. Khatvei asem a le kichai jeng ding ati chu, hallelujah. Amen. And 17 chu ve kile, 40:17 chu, before you, a nation is as nothing. Nanga dingin nam khat hi imacha lou peh Imacha lou ahi ati. Amen. Super power, atom bomb, nuclear weapon, sum kahao tai, kabol thei tai nati chu Pathen in nothing, imacha neipoi ti chu. Amen. Hallelujah. Hichu ahet chu. Thina le hin kikah question nam chu le koima cha, ahaona nahuhdoh jou lou, athepna nahuhdoh lou, a degree, a certificate nahuhdoh lou. Hijeh chun doctor ho jong thi bou la. A degree u mai mai nei sa u. Solal Touthang, abana koimacha kanei lou chu kei. Kabang phat dan. A Touthang kiti chu la i nom na kisun lou chu mi a Touthang a kitin phat na sut lou ko ai ta kisun ta chu pa ni. Upa hin lou jeng ti chu vang phai. Ken kakilo doh lou chu kapa la kamu na na bol doh sai ta. A Touthang ta kiji jong sa bana sut be di kanei lou. Ama langa sese he kit le Pathen in eipeh chu Evangelist Solal, Pastor Solal, Reverend Solal kiti ho. Kon se kei a, kei kathanom a kamu khat jam lou. Houbung a phai lou sese in eipeh kit lou chu. La. Tuna na degree, na themna, na chihna, Pathen a dinga chu just nothing ati chu. Hallelujah. And then ama na sei kit chu la 17B na chu na. Ipi sei ham tila. Less than, and even a nation is worthless and less than nothing. Nam khat hi Pathen a dinga panna bei ahin, less than nothing. Verse 23 a isim a ipi sei ham, you bring princes to naught. Nangman leng le lal ho jong panna bei na lhai, imacha lou na lhai, reduces. English a, you reduces. Amaho hi na suhnem dan dan chu, reduces the rulers of this world to nothing. Vannoi leiset a gampaipa jouse hi imacha lou beh in na lha e. Avui lhung tai teu se ni khup beng te. Jesu ken bang tuni jan phat na kapu jong jouse katemna chu Pathen chu kitong te. Hallelujah. Ahi chu mani meja ya tai he. Hallelujah. Ijakai he nei. Pathen in eisei khu va kei leng sei ti tamtah kanei nalai ahivangin. Tunia hi keynote address bou kabol e. Second part a chun Psalm 139 a sim u khun, kalut pet katou pet ijakai. Kalunga thil khat kasei doh masang na bon second gana pangin nangin te thang ji tai ti chu te. Vana kal jongle nang na um in, noi lang peh tui khanglen ka noi lang a, jam lang jongle, hikom mun a chu nangin nei loi doh nalai de ti. Vana kal leng ati khu ve tang hi ve, America te vana achen u khu masang lai a, ana mu ta chu David te ho. Noi lang pa Russia ten bomb thang a kama dimset na super power kahe ta, tui khanglen noi lang a, Government a thupi tah tah avui ho khu Pathen in sotna namu ta chu. Arun ding jouse Pathen in apoisa ta chu, imacha pha umlou chu Pathen in asei doh sang ngan chu. Hallelujah. Amen. Kasei nom pen chu omnipotent. Pathen in bolmo neipoi. Amen. Hallelujah. Tunia dammo a kisolal na ngai le, olmo hi, down e man diu ahi. Pathen in kum ijat na belap ding thei Pathen. Amavang Pathen toh kicham masat ding ahi. Pathen toh kicham teng le Pathen eilam a pang ahi. Pathen toh kicham lou va le eilam a pang thei. David lengpan Pathen eilam a pang lou va eidou thei ding. Tu chunga thilsoh COVID-19 a mi asang a lakh a lakh a thi, a crore a crore a thi, ipi jeh ham Pathen apan lou thei. Kei vang Pathen pan lou kamu. Lazar athi a chu Martha le Mary in ipi amu am, Jesu amu chu nang na um lou jeh a thi e. Jesu nang um le chun Lazar thi lou ding ti chu asei chu ti chu la na. Nang um le thi lou ding ahi, ti ahivang ijakai bol thei ahi na jeh a chu boi lou pi chu la, athi nung a jong. O Martha, Mary, tu jeng a na tahsan a le Pathen loupina namu ding ta, ipi asei ham, baidan, baidan, Jesu na bol thei dan khat beh kinei le ka ding. Covid center a Kuki ho sese ka kou doh ding chu chu jeh a. Oh, God, God. Jehudi na mi usin sola lum na mo ding chu. Hoiya ma mo chu sola chu. Hoiya ma. Jehudi na loi mi sese ko en kai di ta chu loi khat ka pi ding, loi khat ka pi ding. Hallelujah. Achal usin. Achal, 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 achal. Hallelujah. Jesu bol theina chu kei nei jongle, the whole world, vannoi leiset pumpi solar address, phone number, biodata helou ding kachao. Lazarus! Hung thoudoh in. Olo la thoulou pi hung kithoudoh in. Olo la slow motion a, khongai, khongai, khongai. Hala sila ni i kithi ai tan, olo le hung kipan. Ni li kithi ai tan, keng a hung kipan in tin. Abana khup hung chat in tin. Ka kong an phatai, ka kong an phatai, ka kong an phatai. Ka khut an pan tai. Ati. Hung thou e. Thou jeng, hallelujah, Pathen thangvah. Ahi, chu ijakai bol thei Pathen ahi, hallelujah. Tuna na tahsan lou jeh a Pathen nang lam a pang thei lou ahi. Pathen toh na kicham lou jeh a nang lam a pang thei lou ahi. Thingtang se kati Pathen a pan ahile, na inchen jong boi lou ding, na khosa jong boi lou ding, na haosa jong boi lou ding, politics jong boi lou, imacha boi lou ding. Tuna kasei nom pen, ijakai bol thei pan, ijakai abol talou hi iboinau. Anom sese na khut dom bou. Ijakai bol thei pan, ijakai eibolpeh lou hi iboinau. Kanom e ti jouse ni khut dom u te kati. Hallelujah. Amen. Ka in a tribal, ka in mun a doctor in alona ji hetlou ti chu, ahin pui va kataopi a, apet pet na damsel a ina kile ho. Pathen thangvah in. Hallelujah. Taosena pe ho. Penicillin jat kap jong kan talou. Tao in songkoi hung kichat talou ta. Tulai tao in songkoi hung aval thou ta. Kichat. Masang lai tao ho talou. Tulai tao ho le mi America langa hung kipan ngani ta tin degree sang ho ta chu. Songkoi san thing san ti jong ho le ti talou chu tao ho. Hallelujah. Tua ho na kisa hi khat kahe chu. Nazareth Jesu min in hung pat in. Thilha nona dinga chu Haokip tao phapi ni. Tel sing ho ve, kei kang dam nang nang ko dam. I thi pha le kichai. Kichai ho kau si ho. Ka ko va dam le tong chu. Pi nong pin kai lo, hoi nong kai lo, Bible chang khat ma bai ha lo, ai va kau si te na pi ngam lo. Ka ko va kau si na, Jamzatong te insung family khat cha oina jong umlou, ai a khoi umlou. A chate neo a pan a lien, i sem le kau si ho a sei chu. Ka chate hin to ka kha kha na thi tha diu ahi ne. Thi tha diu ahi. Kei Jamzatong kiti chu thilha jong kicha lou, mi jong kicha lou, bol tha ka he. Hello, na dia lou. Hallelujah. Pathen thangvah in amen. Ven, pengthah se ahipoi, nangin, na, Pathen in napeh na lou hoitah na man a, na chihna hoitah na man a, Pathen in se le pha hetna napeh hoitah na man le vangam lutna vang ahipoi. Hiche maimai jong chu gal lal na ding ahipoi kati. Hallelujah. Haijang a, mingolnu sunga thilha, Evangelist Paogin toh ka nol lhon a chu, mi bu kini vahsena kino hin tin thilha ho jong mo pot lou chu. Ahi chu Bible a min en ngol a tao ding ta keinin, vohsa hoitah ka khet pu ka ni lhon a. Thilha ka nol lhon. Ajo jo na pot talou chu ke. Upa Paogin in, Heu, kilal mong mong tailou le, i dalhah ding tam ta. Eh? I dalhah lou ding. I dalhah lou ding. Pathen chu solal oi a kinga ham, ha? Kati kit chu Pathen puhnatna da ka pao. Pathen chu kei gilpi dim le dim lou a kinga ham, ha? O thilha, na pot lou ka tujan, nung khat ka bol ding ne. Nang na pot lou le ka pot lou. Kitham ki. Ki ka jan ka. Baro langan pha ho pot lou lai. Ka lungthim a Bible chang tamtah hung kilang chu tho hi en ngol a taona tailou a pot pot e. Eh, pot e, pot e, kati tei tei. Hallelujah. Amen. Ya Haokip tu pa hi jong aphatchomna khat chu chu. Pangol huia, tahsan na a, kabol chu. Pung khat kitahsan a, thilha te na dalha chu. Hiche numeinu hi tua hi nasatah a Pathen ama nai chu, hallelujah, Pathen thangvah. La. Lang kong ho na boina ve, Pathen jong na tong khalou, thilha jong na tong khalou no. Alai a kipe den le, okay. Pathen in tuni jan phat in, ijakai bol thei kahi, nei kichampi nati, hallelujah. Pathen toh kicham hi, Pathen mangai poi. Mihem mangai poi. Ani nia kitoh ngai ti kaseipeh nom e tuni jan phat in. Amen. Hichun sopite ho tuni jan in, pung 9 lang alha tan, ahung sot jep tan. Hichan hin chai utin, Pathen toh kicham angai, hallelujah. Pathen toh kicham na ding ngai Pathen koma, adang aumpoi, Pakai kei kadih nampoi, kadih nampoi, kaphat nampoi. Pathen angainom pen chu Jesu, Pakai nang kangaichai, hallelujah. Amen. Nang kangaichai. Numei ho jong ajipa tong lunghan te jipa koma nalo lo nalo tan, nathanom le nithat ne, nalo lo nilo ti khu. Pasal ngol khat cham lou chu, cha khu kicha lou langa, mai a hoi hoi kilo a. Sei din helou le chi kihon ta kati jiu. Amen. Ka jiu jiu nu. Chu hui chu mol ne ji hu. Pasal pa koma nalo lo ne, mama pa nang nai mana pan nitha lou vai, midang hil sona pan na ijep di dei tai, nang nai mana pan na tho a na nei tho tho ai, kagil lou dan in nang bot chi kan nei ne ti le. Boi ni la le nanu dingin acha khat na thapi o ti le. Lei mihem ten jong hichu ngainom chu. Hallelujah. Thupha choi in tunin Pathen henga ibonchauvin Pathen toh kicham ding kivotna nei ute. Ajeh chu nikho hi phatalou ahi. Pathen toh kicham phat ahitai. Amen. Pathen toh kihou thei phat ahi. Pathen toh nakihouto thei lou a le na insung boi thei ahi. Na insung boina chu nang alona jin nahet lou ding ahi. Namitlhi lou lou a nagal vet ding ahi. Kei insung tamtah katuai tai, apan alona ji hetalou, anun alona ji hetalou. Achate number 4 abol a ni, abon a ka ni, alona ji hetalou. Anun amo alungdon mena mitlhi kithi thi jing. Ana pin dai le phat ding ahi, oi pu. Hitabang bep a cha kanei nei hi o, kanei dai le phat ding ati chu. Insung tamtah katuai ta chu. Kei jong kavet na, kalungdong behseh a kamo dalha insung atam atam ahi, kei Pathen kaipoi na. Hello. Jani kong masang chun Touthang ho khat in phone in bol in achapa hi akah kah le Satan in asuboi a, khohelou a lhu ji ahi. Kataopeh le, hapta khat sung chun a normal sel tan. Tuin kah chun phone in bol kit in, he o, tuni lha lang chun khatvei ahin bol jap kit e atin. Abol jap mai le nahon jong bol jap tau. Ipi, itho ama bol seh seh chun navet tho tho, nahon jong bol tau kati chu. Kasei chu adang ahipoi. Solal tahsan nan kingam uvin, kei healer kahipoi, kei mi sudampa jong kahipoi. Natahsan angai nang bol in kati chu na. Nahon jong bol tang o. Natahsan na chun direct a Pathen a kipe tang o. Pathen a kipe theilou, Pathen a kipe lha theilou, mihem kiti chu. Aneipan kichepna nei ding mong chu. Jesu Pathen toh nakihou cham teng le Pathen a nei ding. Pathen a nei teng le koi chapa gop ni nalo doh. Hallelujah. Hia hi achaina kei a kasei nom pen te chu tunin Haokip te in umden hih uvin kati chu. Pathen chate in umden un kati chu. Pathen mite hiuvin kati chu ken. Hallelujah. Kuki te ihi jiu a iboi u chu. Kuki te talou a Pathen mite hilou in iboi talou diu chu. Nanopna bang kasei. Pan, i thu kisei doh jouse lungthim sung cheh uva dingin phattheiboh pi tahen, taona chomcha nei inge kati. Ka Pa lei le van semtu, na phatah nge je Pa, tuni jan in nang toh kicham lou hinkho chu iti ba phat ding ham ti hi tuni jan in Lhagao vin neihil dungjuiyin, phongdoh thei a neikoi jeh in, hallelujah, nang kathangvah e. Sopi ho jong lunglut tah chen in, mit le ha kamkah leuvin Pathen na thu ngai uvin, sojal in jong kipa thu kasei in ahi. Ka Pathen koimacha hi abulhing achamkim kampouve, hijongle abulhing achamkim chu Pathen nang nahi e. Ijakai hi a nang nahi. Ijakai bol thei a nang nahi. Hijeh chun tuni hin keiho dinga ngaichat um pen hi nang nahi e Pa. Thil dang aumpoi. Tuni jan in kahinkho ka life a kei dinga kiphamo pen a nangin eiseipeh hi ka Pakai Christa leng le lal a kanei hi ahi penpen e. Thil dang kanei jouse kanei khai ti ding khatcha jong kahepoi. Jesu nang kanei hi kei dinga kanei khah pen ahi. Nang kei huhhingpu le lenga napan hi kei dinga apha pentah kanei chu ahi ti kahe in kipa thu sei le. Tujan a jong nadei bang tah neipuina chunga kipa thu sei a, jing nikho aban ban a pate ho toh kahung kiloikhom na ding jouseu jong hi kei lamkai nahilou ding ahi. CCM lamkai nahilou ding ahi, Lhagao Theng nangma lamkaina noiya chelha teitei dingin nakhut hin kolsah in, nadei banga eipui dingun ka Pakai Christa Jesu mina katao ahi. Amen.